КӀирандийнахь Шеман малхбузерчу Алеппо провинцерчу Эль-Атариб гӀаларчу дарбан цӀенна тохарш дина байина меттигера бахархой. Чевнаш йина 600 стагана, царлахь пхиъ лазартнен белхало ву. Стохка зазадоккху баттахь Оьрсийчоьнна а, Туркойчоьнна а юкъахь хиллачу маслаӀатан низамаш а дохош, долийна ду и тӀелатар. Туркойн Анадолу агенталло дийцира кӀирандийнахь, зазадоккху беттан 21-чохь Шеман къилбаседа-малхбузехь Оьрсийчоьнан кеманаша тохарш дина аьлла. ТАСС агенталло кӀиран суьйранна дӀахьедира, Туркойчоьнан тӀеман министраллана тӀетевжина, Москвана дӀахаийтина Шемахь герзашца болчу ницкъаша Идлибехь бен тӀом сацо безарх. Иштта ТАСС агенталло терго йина кӀирандийнахь Туркойн тӀеман урхалло даржийначу дӀахьедарца а тухуш, Шемарчу эскарша Эль-Атариберчу дарбан цӀенна тохарш дарх, цул тӀаьхьа Идлиберчу Каха кӀоштарчу нах бехачу дислокацин зонехь а, Сармадерчу кира дӀасалелочу машенашна а, трейлершна а ракеташ еттарх. Хункаран официалан реакцина тӀетевжинчу ТАСС агенталло хаам барехь, Оьрсийчоьно Димашкъан тӀеӀаткъам баре ладоьгӀуш ю, Туркойчоь Шемарчу буьйранашка тӀелетарш совцадайтархьама. Нохчийчуьрчу Роспотребнадзоран хаамашца, зазадоккху беттан 22-чу дийнахь буса динчу зерашца 10 стагаца вирус хааяьлла. Ковид-19 вирусах кхелхина верриг ун даьржичхьана махкахь 115 стаг. Кху деношкахь мехкан могушалла Ӏалашъяран министро Сулейманов Эльхана а, республикан урхалхочо Кадыров Рамзана а жамӀаш дира дахначу шеран. Ас даггара баркалла олу вайн лоьрашна. Доллу дуьне евзаш йоцучу ирчачу цамгарца кхетча, боха а ца бохуш, доьналлица цу уьнна дуьхьал лаьттира уьш. Цхьана а кепара шеко а йоцуш, бакъболу турпалхой санна гайтира шаьш нохчийн лоьраша аьлла, вистхилира Кадыров. Кхайкхийна мацалла юхаяккхар дехна ГӀалгӀайчоьнан муфтис Хамхоев Ӏийсас гӀалгӀайн гӀуллакхна юкъарчу жигархошка. Цо бахарехь, дино магуьйтуш дац мацалла хьегар, хӀунда аьлча цо дегӀан эшам бо. Муфтийна тӀетайна иштта муфтиятан кхиболу векалш а цхьаьна, ерцийн имамаш, къеда волу Цароев ИсмаӀил. Оцу Ӏедална дуьхьало еш мацалла хьоьгуш ду шу, амма цо шун гӀора эшор ду, и ду Ӏедалхошна луург, ГӀалгӀайчоьнан бахархой гӀелбар аьлла дӀахьедина Айтиева олучу эвлан имамо Мальсагов Ӏусмана. 2019-чу шарахь ГӀалгӀайчохь хӀиттийначу дуьхьалонан митингашкахь дакъалацарна лаьцначу жигархоша мацалла кхайкхийра зазадоккху беттан 10-чу дийнахь гӀалгӀайн протестан лидерех лору Саутиева Зарифа юха изоляторе юхаялийча. Ессентуки гӀалахь дов хоттучу Кисловодск кхело изоляторера цӀахь латточу хьоле яьккхира Саутиева, амма прокуратуро и сацам латкъаме а баьккхина, хийцийтира Ставрополь-мехкан лакхарчу кхеле. Иштта 16-чохь Саутиева изоляторе дӀайигира юха а. Дийца хӀума азу мехкахь ховш дара.